timiṭ uzzal n unebdu, mmi-s ugellid la yetteddu ar tala ad isew aɛudiw. Yewweḍ ɣer tala. Aɛudiw yegguma ad isew. Yers-d mmi-s n sselṭan, iban-as-d wenẓad ataman, annect-ilat wehment wallen t-iwalan. Ɛuhdeɣ Ṛebbi, ɛuhdeɣ Ṛebbi, ar lal n wanẓad-agi ad tili d zzwaǧ-iw ulamma d wetma. Akken i s-yugad ay teḍra, yeṭṭef i lemɛahda-s. Xas akken ar taggara yufa-d lal n wanẓad d wetma-s. Wetma-s Silyuna. Yuli wass. Ya, yuli wass, yuli wass, yuli wass, tura win mi iwa d-yekker, dayen tura yuli wass. Yuli wass, yuli wass, yuli wass, yuli wass, yuli wass, yuli wass. Kker a Mali! Kker ad as-jidda-s n jidda-m! Yewwi yuli ara wass fell-am! Ɛni jidda tesɛa jidda-s? Kan temmut! Ih, ččurent d tijiddatin, ula yiwet ur temɛin. Ax, ur yi-tessin ara! Aha, nekker ad ncebbeḥ ciṭ. Ahat ad aɣ-d-tawi ciṭ n wergaz. Aql-iyi ɛyiɣ, rǧu. Ɛyiɣ. Akka 5 dqayeq ad n-ruḥeɣ. Awi ṭṭsen ssmana. Taberkan, tameṭṭut-ik taberkan, anef-as a yemma, anef-as a yemma, nekk ɣur-i d tamarikant ay aɣrib-iw ah. Acu txeddmeḍ dagi, a ccreɛ? Aql-ikem-id irkelli d tapupit, twalaḍ? Acebbub-nni bezzaf. Xdem tafulart neɣ ṭṭef-it akk ar deffir. Ula d nekkini, i txedmeḍ ciṭ-nni akk uzeggaɣ akk i xeddment akka dagi. A yelli, ay d-ttmeslayen akk ɣef lamuda-yagi n tura. Ad ttḥeddiden akk iceṭṭiḍen, ad xeddmen akk akka, aten. Neɣ ur nettḥeddid, ur yelli. Ur nesrid igerwajen, nesrusuy-d tarbut-nnes deg 12 yid-neɣ. Mi nfuk ad tt-nesfeḍ, ad tt-nerr ɣef wudem. Anta tagi? D Malika. Merḥba yes-wen. Ɛeddi ad teqqimeḍ a yelli, ɛeddi. Acu-t akka ucebbub-nni a yelli, aql-ikem-id am tteryel? Ɛni ur temciḍeḍ ara? Wi ara kem-yaɣen? Ɛeddiɣ ad tt-zluɣ. Xṣar, ad tesɛum amcic. Minouche, iya, iya, mon bébé. Ssafaga, ssafaga. Lmut. Ccafuɛa-s i temcict-iw ɛzizen fell-i. Ssafaga-kem, tessafeg-kem tamɣart n lǧahennama. A Dehbi, ur tettsetḥiḍ ara ad aɣ-tettɛeggiceḍ imcac? Xac, ɛad nekkini. Xac, mačči d nekk, d Malika, d tagi tḥemmel imcac. Ah, ḥader ad uɣaleɣ ad ten-id-afeɣ dagi. Neɣ ma ulac ur ttuɣaleɣ ara ad ruḥeɣ. Ay tecliqem. Ruḥ akin a mmi. Aha tura mačči ad lehdur n wemcac i d-ruḥeḍ, ah. Ur kem-id-tuqiɛ ara lmeɛna deg-sen. Qqim ad tenseḍ. Qqim f yiman-im. Acu a Rebbi. Naqal bɣiɣ ad nseɣ, imi tesɛam imcac, ur ttnusuɣ ara, ur zmireɣ ara, Ur zmireɣ ara nekk i yimcac. Ǧǧiɣ-awen lehna. Qqim ad tenseḍ, ah, wellah ad teqqimeḍ. Wellah yella ɣef ddemma-m ara terr Malika i seksu. Dayen, ad truḥeḍ. Dayen. Ruḥ deg sslama. Asga tuɣal ad d-tuɣal s axxam-agi d wagras. Ad nɛeddi ad nesseww seksu. Akka i yura uqerruy-iw. Bida ad xedmeɣ akk ccer-nni war kull ad uɣaleɣ ad c'est une belle demoiselle, ad uɣaleɣ ad sfeɣ, ad uɣaleɣ di tkuzint. Tura jida-m attan truḥ, ur tensi ara, ha? Naqal bɣiɣ ad d-tessewweḍ seksu ɣef ddemma-s. Tura tessewweḍ-d neɣ ur d-tessewweḍ ara kif kif. Tura sseww-d weḥd-m, ečč weḥd-m, neɣ ečč kemm d weltma-m, nekk ur tetteɣ ara. Imi m-yehwa akkagi. A Malika a yelli tamcict-im d ddeɛwessu, tamcict-im d ddeɛwessu. Susem, susem a jida, susem a jida, ad k-nini ddeɛwessu mačči d tamcict-iw, ah. Mon bébé. Yah, axir am tamcict-im. Lḥasun Ṛebbi kan ad tacit-iw. Aql-i ruḥeɣ. Ay, yemma deg leɛnaya-m rǧu, maɛlic ad d-rnuɣ timellalin tikennurin akked seksu-nni. Hwant-iyi-d. Ihi, ad tekkunreḍ. Sbedd ayen i m-yehwan, ad tacit-iw. Nesɛa jida-tneɣ ay ack-itt a Mali. Susem kan, ack-itt. Mačči ɣilleɣ temmut wacfa nekk azman-agi taggara. Ur-d, anect n llafɛa. Yerna terna laɛara, terna ccuruṭ. Ay, yeɛni ḥwaǧeɣ ad tens dagi, ur tt-ḥwaǧeɣ ara, awi-d ukan imi truḥ. Ma tebɣiḍ, ad nerzef ɣur-s, ad neqqim 15 n yum.